Congratulations to our beautiful Queen May. Congratulations once again o. My people, I'm always shouting, "Congratulations, congratulations." I love telling May congratulations. I don't know why. Oh, God. I just love telling her congratulations. See, guys, there's something I want to tell you about May. No matter anybody wey go jealous May, the person will die. Anybody wey go talk bad thing against May, that person is going to die. You know why I talk am? Losing 16 years old boy is not easy o. So if na these things wey May dey get, na im God take clean the tears. Babe, grab am. I say gini, grab it. If na this congratulation, na im God take wipe the tears wey e dey for your eyes, grab am. Una know where May dey? May Edochie dey 3 hours ago. She's in Dubai. The highest. She dey for International Women Conference. For Icon. Ah, God. International Women Conference for Icon. That's where May is in Dubai 3 hours ago. It can only be God. Phenomenal women. Phenomenal women. A phenomenal women, yes. It can only be God. You think na woman be, or you think na devil? Na God. Na God dey do am for am. Oh, Chineke. The God wey do am for Queen May go do am for all of us. Ogenede. Will be praise and worship. Because May, that woman don suffer. Eish. Una no go understand. She don suffer. May suffer though. This woman suffer. They show am. Yo, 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 Angela Queen so drag am. Native doctor, babalawo. Nothing they not do am. But look at her today. This place where she dey now, Yul Edochie and Judy Austin can never dream of being in that place. Never in their life. The life wey they come again, they no go near am. But look at May, she's there. It's God. Endorsement upon endorsement, contract upon contract. It's there. Then Judy Austin, see, they waka from one native doctor to one native doctor, from one. Oh my gosh. I don't even want to say it. It's disgusting. I just love this woman. May, please, just follow me, help me. Be typing congratulations, congratulations. Just dey type congratulations for her. Please. If na only the thing wey I wan do, just be typing congratulations, congratulations to our beautiful Queen May Yul Edochie. She deserve it. I'll put all the clip, all the videos there, so that you see where she is. God dey help am o. I no go lie you o. God has been blessing that woman so far. But people no know. It can only be God. Now, immediately Yul Edochie and Judy Ekwensu hear, they saw it on Instagram. The first thing wey they do is to go call their father. Hey, my papa o, tell Yul, tell May to return my bride price o. Tell May to stop carrying our name o. Can you imagine? The papa says, so you called me this morning. Make I tell May to stop carrying our last name. Really? And what difference is it going to make from her? Now, Papa tell us, if you get something else to say, please say it. Don't waste my precious money. They tell me, say, make I tell May, make e no dey pay Edochie anymore. Now, Pete Edochie come tell am say, come. If somebody should stop bearing the Edochie's name, Is that Akpakpo Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel? Ekwensu Mrs. Obasi. Na she be the person wey is supposed to stop bearing the Edochie's name. We no marry am. We no pay bride price. And she can never be the Edochie's. Because Peter Edochie see the verse, say, why will Judy Austin change his name from Mrs. Obasi to Edochie? Bam! Immediately you announce am. He went to go and change her name from Judy Austin to Judy Austin Yul Edochie. You no dey shame. Your papa dey beg for husband for you. Your mama dey beg for husband for you. Your sister dey beg for husband for all of you are begging for husband for you. Una supposed to dey dey shame. Like akpa shame. Una supposed to dey carry am. But una no get am. My people, let's go back to our beautiful Queen May. Anyway, they are only jealous. Yes. Wetin they call is called jealousy. Jealousy. Na be the thing wey dey do Yul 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 and Judy Ekwensu. They are jealous of May. They are envy of May. That thing wey they no fit do, May dey do am. The thing wey Judy Ekwensu never do for 50 years wey they born am, May is doing it. It can only be God. It can only be God. And you know the funny thing? Judy Ekwensu no like May children. I will tell you why. It's very simple. May children is doing better than her children. May children are very smart. They are very smart and intelligent children. If you see them, oh my gosh. Now Daniela, you want to compare our beautiful Daniela Ada. Now you want to compare Judy Austin pikin, the senior daughter, wey dey go from one mouth to another. Abi na Yul Edochie senior son. Now you want to compare Judy Austin, the pikin wey born for Mr. Abasi, wey they say e don turn to armed robber. Abi na Zen you wan come take compare Star DK. Where they wan start from? Make una ask Judy Austin say where your children? Apart from the one wey e born for Yul, wey e claim say e born for Yul, wey she dey show for social media, where the rest dem? Judy Ekwensu have abandoned them. Oh, you guys don't know. Ask am. He comot for Mr. Obasi house, pack his children, pass Mr. Obasi property. He go dump the children, give him mama. A 50 years old woman. You can't take care of your children by yourself. Big as you are. You went to go and dump your children for your own mother. Ifele megbugi. Then you dey jealous May, wey dey take care of your children all by herself. You don't know say you carry May problem. Hey guys, people don't know. Judy Austin just did May a favor. Ask me say which favor he do May. As he comot Yul for May hand, that is a big favor. Because Yul is a disgrace to men. So Judy Ekwensu collect trouble, igbese, wahala. He collect am for May hand. Because na wetin May don dey battle for more than 24 years, na be that. Managing Yul, managing Yul, managing Yul. At the end of the day, Judy Austin dey think say he punish May. You no know say actually he did a good thing to May by snatching May husband. He did her a favor, big one. Na trouble na he snatch. So two of them is in social media. Na quarry Instagram and TikTok. Ifele megbugi. Your pikin go put TikTok dey dance. You too, you go put TikTok dey dance. A whole popular Nollywood actor. If you go with your life, nothing to show for it. How many years wey you don dey for Nollywood? Nothing to show. You know, so carry married women up and down. You know, so carry married women up and down. Married women, you busy all your life going after married women. Make you dey shame, Ifele. My people, make I leave in there. Make I leave you and Judy Ekwensu and talk about better person. Wey is our beautiful Queen May. Since wey God comot Yul for a life, na God begin bless am o. They say, some people say, every disappointment is a blessing. May was crying before that he lose Yul. You no know say na favor. Favor. You know say God comot heavy load for his head. Look at the man now. The time wey you and May dey together, una see any good thing on May? Since wey Judy Austin come carry am comot, wetin dey happen now? Sky is her limit. Abeg, my people, if you love May, type congratulations. Say more to come. More to come. Iwege, enjoy. Dubai woman. They dey craze, they no well. They no get senior person picture for their papa parlour. Abeg, make una type congratulations for our beautiful Queen May. I'm so happy for her anyways. I say make I share the good news with you guys that May is doing very well. Day one you. Thank you. Wayakoyo, wawese o. Ẹ kú iṣẹ́ o, ẹ káàbọ̀ o. Una do well o. Ciao, ciao. God bless you all. Happy Sunday, happy weekend. Please share my video. If you never subscribe, abeg subscribe o. I greet all of una once again. One love, guys. Bye bye.